Kedamtang Preniphai Inko Sirkep ni Anerlo Apor Khatkhati Police Station angkang National Highway Thongkep Sirkep Atowarpi Khatkhati Police atum kiri kakurok adimalong kove akreng nepdunlong pusi birta ribdunlong. Birta kiribdunlong atengke humni Demapur anat thupen bokajan anat kevang bom Tata DIAS 01 PC 2686 lapen AS 02 CC 7938 agari khangdonsi langtar libdunlo. Lasohut Barma det akove akreng thoila thongkep rapli pangrumpet lin suri ke thomra phokebra troxy an kaddu kawi kove akreng nepdunlong pusi police atumpen pachini pon. Lasolong bangpli lahori ghat asor Jiabur Rahman Udalguri asor Jinadul Islam Lanka asor Dilbar Hussein lapen Morigaon asor Saidul Haq atumaphat nep ingnang ponlong lopusi pachini pon. Kilong lok akove akreng lake soka thoila arlosi nang patu joy pensi kewan. Bangso asai long kaching nang check bang pli atuma phan lapen ahormu anta Khatkhati Police Station alongsi bipon luputa pachini dun. Bokajan pen anantirang karbing long lain.